akuluakulu apa takubweretserani zomwe wayankhula mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kumwambo umene amalumbiritsa achiwiri kwa nduna okwana ndithu 4 amene watu ndi a Edgar Tembo, wachiwiri kwa nduna yoyang'anira za industrialization, kudzabwera a Charles Chilambula, wachiwiri kwa nduna yoyang'anira za umoyo, komanso ndekutino a Thoko Tembo, wachiwiri kwa nduna yoyang'anira za agriculture, za ulimi, kubwera Achipiliro Mpinganjira, wachiwiri kwa nduna yoyang'anira za natural resources, za chilengedwe. Chabwino amenewa alumbiritsidwa nde tionere limodzi zimene wayankhula mtsogoleri wa dziko lino zili mu chizungu, kenako kumapeto kutitanthauzira zonse bwinobwino kuti wina aliyense atsatire. All senior government officials are present here, or invited guests, members of the press, ladies and gentlemen. Good afternoon and Happy New Year. Firstly, let me congratulate all the newly sworn in deputy ministers on your appointment into the cabinet. I wish you well as you start discharging your duties as soon as possible. I have appointed you because I trust in your capabilities, your passion and commitment to serve the people prepare you well for this responsibility. I expect you to help government to effectively deliver on the development agenda. These oaths, which I've taken today, serve a very significant purpose and meaning. The oath binds you to uphold and protect the Constitution of this country and to place national interests above personal gratification. As I always say, this government is people-centered government. Sinta Yodea, but to serve. The time Yodea is no longer there under APM. I believe you will serve the Malawians with utmost integrity, diligence, and humility. You are joining a cabinet that has already started delivering tangible, positive results. Your appointment is not an appeasement, but to bring more capacity as we confront new challenges. Our country is suffering the severe impact of climate change. Of late, we have seen devastating floods that have claimed lives and caused huge damage to the infrastructure of this country. This is a clear threat to the socio-economic progress of our country. I urge you to find workable solutions to these challenges as we gain traction with economic recovery. As you discharge your duties, remember to observe the rule of law and avoid engaging in corrupt practices. Corruption is an evil. It robs citizens of the services and opportunities they deserve and stalls development. As you know, I do not tolerate corruption. I promise you that I will unapologetically deal with anyone involved in corrupt practices, and there will be no sacred cows. I trust that you will rise to the occasion and resist any temptations. Once again, congratulations. Go and serve with honor and distinction. May God bless you all and your families. May God bless Malawi. Thank you. Chabwino mmene tamvera pamenepo komanso kuonera limodzi nde monga mmene anenera titanthauzire. Apoto atapereka maulemu ake ndithu Profesa Arthur Peter Mutharika anayamba ndi kufotokoza kunena kuti ineyo ndakusankhani chifukwa ndaona kuthekera kwanu. Sizoti ndakusankhani basi kungokusankhani poti kapena ndinako chipani kaya ndinu ndani, koma ndaona kuti muli nkuthekera mukhoza kugwira ntchito imeneyi.
Now inoyi si nthawi yodyerera iyayi koma kutumikira Amalawi. Nde ngati muganiza kuti muzidyerera apoto ndiye mwauponda inuyo. Chikufunikira apa nchona kuti mukuyenera mudzichepetse komanso ndi kuti kudzipereka pamene mukugwira ntchito. Bottom line ndi yomwe ija yonena kuti sizoti mukuyenera mudzidyerera koma mukutumidwa si nthawi yodyerera iyayi. And apa pakupanganso emphasize kunena kuti sizoti kukupatsani ntchito imeneyi tikukulipirani iyayi. Fa mukhoza kumaona ngati kuti mwina make ndi appeasement ufuna kukulipirani iyayi. Tikukutumani kuteko kuti mugwire ntchito. Nde muwajoyina anzanu amene ayamba kale kugwira ntchito m'maundunamo ndipo ayamba kubweretsa kale mali zathu. Mukangojoyina kale ndi kuti no force imene ilipo kale anthu amene akugwira ntchito. Nde dziko lathuli lakhuzidwa kale ndi mavuto ambiri azachuma komanso ndi kuti takumana ndi zingozi zogwa mwazizizi ngati ma floods amene taona effect yawo imene apangira affect anthu. Kagwireni ntchito ndipo pokagwira ntchito muonesese zonena kuti mukalemekeza lamulo osati muzikachita chinyengo kumeneko. Fachane chinyengo chija ndichonoti ndichoyipa kwambiri. Chinyengo ndichoyipa kwambiri ndipo ineyo ndikuita kukulonjezani. I promise you ndikuita kukulonjezani kunena kuti no ndithana nanu tu ngati inuyo mukachita chinyengo ndi kukugwirani ineyo mumvanane kuning'ina zotinso ndine amene ndakusankhani enepopo muzalakalakaso ndi kuti mwina muzandidaso mwina ndi kuti moyo wanu wonse. Kumabwera uko ndakunena kuti no zabwino zonse pamene mukatumikira mwaulemu. Mulungu akudalitseni komanso Mulungu adalitse Malawi. Mwachidule ndi kuti no akamba zoterozo apita Mutharika here and there timatha nthawi zina zake kuluza madetail koma ndi kuti no madetail ake sangakhale ofunikira kwambiri ngati amene takupatsani wa zimenezi ndi zimene ayankhula Professor Arthur Mutharika mtsogoleri wa dziko lino. Chabwino now you have it. Nduna zabwino zonse achiwiri kwa nduna mene akambira mabwana onda akamba kale. Ifeyo choete kuyembekezera nchono tino pamene popo pamene mukaononga salary yathu faniwa magayi muzikaononga salary yathu. We cannot if you are sitting ngakunyengelere niya mukaononga salary ndiyo ya misonkho yathu inuyo mukaononga fande tizilipira anthu ochuluka sopano mona ndayo ine tukaononga misonkho ono kulipirani inuyo nde muzikachita nozibwadza kumene koko. Ayene popo ndi kuti no mukhangati mukutitukwanano ifeyo kuti tizikulipirani komano mali zathu simukuwa ndikufuna mali zathu background ipo mona mukabwirapo pazioneka zonena kuti pali kusintha rapa. Tufuna mali zathu ndithu results oriented osati mukapita pamene popo ndi muzikangosewera zoti atika yakulindani ndi kuti zinthu kumafoira maundunamo ndeti zamba kudabwa zoti ndinofunikira kapena muchotsedwe pamene popo. I go and do well pamene mwapatsidwa mphamvu mayenera muzigwira molimbikira. Ndofuna ndimalize ndi kuti ina yake ya votaya ndimayikonda kwambiri. Votaya amene amakonda kuyankhula ndithu za nzeru kwa basi mbuyomo. Votaya anakamba zonena kuti with great power comes great responsibility. Pamene mwapatsidwa mphamvu zambiri ndiye kutinso muli ndi udindo wambiri umene ukuyembekezereka kuchokera kwa inuyo. Muli ndi udindo wambiri kwa basi zoti muchite zambiri zoyembekezeredwa kuchoka kwa inuyo. Yomwe iso amene maonera filimu ya Spider-Man 1 Uncle Ben atapita kukamuyankhula Spider-Man anapezeka raomberedwa kumene kucha ndanaona zoti mwanayi akusintha uyu wapeza mphamvu zina zake zapaderadera ankamufotokozaso zomwezo nthawi imene anali akuthatha ndi ifa Uncle Ben anamuwuza kuti no Peter dzina kanali Peter Parker ndikuuze kunena kuti ndi mphamvu zambiri ndiye kutinso umayenera ukhale ndi udindo wambiri osati uzigwisa ntchito molakwika koma uzigwisa ntchito moyenerera. Ndikusiyane ndi kuti ndi mmeneyo okumva wamva amenenso sangafuna kumva akhale ndithu akuti